Wir schreiben das Jahr 63 vor Christus. Rom wird von einer finsteren Macht heimgesucht. Der verkommene Lucius Sergius Catilina schart den Abschaum des Imperiums um sich, um die Menschheit zu knechten und in die Dunkelheit zu stürzen. Alle Hoffnung scheint verloren. Doch ein strahlender Held erscheint in dieser Zeit der größten Not, um das Imperium vor seinem Untergang zu bewahren. Marcus Tullius Cicero. Cicero sum, o tempora, o mores, melius cano quam omnes cantores, sum pater patriae et artifex verbis, sum prudentissimus, demonstrabo vobis. Anapher, correctio, distributio, concessio, exclamatio, translatio, personificatio, dissimulatio, isokolon, oxymeron, asyndeton, polysyndeton, que hyperberklimaxton, hysteron, proteron et metapher, epipher. Cui bono? Mihi. Rhetoricam inveni, invictus sum et propterea audi. Nomen Catilinae nomen feminae est. Mater Catilinae puella est defututa, quem nostrum ignorare arbitrarit. O dii mortales, Romam relinque, Catilina, quam diu tibi licet, curre quam celerrime. Amicos non habes, sed odium in te habent Romanes. Hic sedet Iulia. Iulia est puellula compta et discipula bona. Tum venit Catilina. Qui illi dulcedinibus dat et mendacias narrat. Iulia ad se domum recipit persuadetque trumentis suis ludere. Hic sedet Iulia. Nunc est scoenicula furibunda, fatua, obscaena, diabolaris et rudis, porriginosa machilla. Benigne Catilina! Nomen Catilinae nomen feminae est. Mater quae tua puella est defututa, quem nostrum ignorare arbitraris. O dii mortales, Romam relinque, Catilina, quam diu tibi licet, curre quam celerrime. Amicos non habes, sed odium in te habent Romanes.